Hello, nilhah pha sopite ho. Tuni lha hi, nikhat nia kan koi Q&A na. Nikhat, one day ago kitin. Na nop nop men dong uvo guys, mial se lom lom vang kidong pou te na, question ni ni bou o, kana ti pen chu. Tun la kan reply man lou te hin, na question hon sem lhang katin, ana kingai che uvin nang. Amasapen in, one day ago, Letkhogin, Letkhogin na, sopi Letkhogin. Na thusei kan sim de o. Tuni nang bon. Upat nunga nunga melhoi tah Ruth Tungdim toh album na tho khom in. Gollhang chengin bon kihou lou lai, ami vangpha na hi. Gollhang chengin bon. Ti ha, ya, na thusei ka hethem pon na. Hiche kho. Mi vangpha nei nei ti ka kipah e. Upa ka hi vanga, tulai tah, one of the famous actress in our Kuki film industry, Ruth Tungdim toh album tho khom thei a ka um chu vangpha hi san. Na thangset ding ka tahsan e. Okay, amasapen in, Jangneo Haokip, sorry, second question. Amasapen in, ka jana salam kan pe, ken ka doh nom chu, khatvei Kuki jouse, long live ga ti o. Long live! Nang gel dan in tuchung gal hi i jou diu vem, yes or no? Hiche hi tuni nga hi, reply tah tah kan pe lou ding. Ni ni jou le. Wa ka ne chu kham ta ve. Ni ni jou le kan reply de hin, nang gel dan in tuchung gal hi jou diu vem ati hin, yes or no? Why not? I jou diu hi o. Okay, number one, Naothem. One, two, three, Naothem. Film industry a na lut hi, na jinun na support em? Iti agel em, chule Chennai a na ga um, ipi pi na ga toh ham, lekha ichan na sim ham, na jinun ichan na sim ham, kan support jing uve. Wow! Miss Naothem, kipa um lheh jeng in a, film industry a na lut hi, na jinun na support em te. Ei support na, ei support jeh a tuchan a ka chepi hi. Chule, Chennai a na ga che a chu, hoi em. Chule, Chennai a na ga um a chu ipi pi na toh ham na. Kei ka toh hi, khat seh seh ahi pon. Ka chate ho, jou jam a neo pen hin na, la Surya ka masanga kijam in. Ama hi second na hin, alen pen nung class 9 a sim tan. Chennai a ka um lai a hi, ka lim nong nan na mu mai thei u na. Ka gon a, ka gon ko ya, ko hai lou. Chulai a chu security a ding a kan na chi da. Gam hoi se, ipi pi ma na kan toh kha na. Mix e ho. Zogam Kuki gospel film khat hin tho ka hin ngaisang. Wow, ka ngai lel pen he sir, kei nong ka dam sunga 40 years ka pha ka gospel film hit deu khat kan tho dia o. Abana chu GZZ com. Sir, na weakness ipi ham, na lungtup ipi ham, ka het nom e. Weakness. Iti le kha sim lou kei hin. Actually, I have no qualification, okay, guys. Ya chu weakness he ipi va, na lhahsam na ipi ham. Tina hi mai te na, am I right? Ka sei khel lou le, ka lhahsam na pen hi, kei hi, ka sei chu jeng in na. Kei hi no educated person ka hin, lekha sim lou. Khoi hin boi, lekha sim lou, imacha he lou. College jong kai kha lou, high school jong jou lou na, class 7 pass lou pa ka hi jeh in, ti sei da ham. Chu chu ka lhahsam na pen len pen hi, ka loi ka gol ka pha jou lou na. Abana hin, Momon Chongloi. Bro, how many ex do you have? And do you have a girlfriend? If you have, what is her name? Ex hi, honestly, ex hi kana nei be pon na. Ahivanga crush vang ka hou e. Ka got han lai. Crush chu Khongsai nunga ho kana ha crush in na, amaho hi. Tua cha thum na li na jong um ta ve. Ka pute chanu hin ka kichenpi jou ta poi. Okay. Ruthi Chan Haokip. Hello Sangboi. Ken kan sei nom chu hile, in lam ka ngai ti pen kho thiam kan sah dan. Hung machal jing o, aban le kei channel jong nei subscribe piu ka tes. Question ei dong poi na ma hin just ignore. Lamnuntheng Haokip. Na dongma nu min ipi ham hin sei o ka te, chate, te, te, phadam ta dongma nu min ka sei de chu. Henge, Lamnuntheng Haokip. Eini kingai jeng ta kho poi. Elvin Chongloi Kuki, what is your favorite color? Underwear panty. Ka den mel se be se. Ka underpant color hi Puma to Calvin Klein hi ka ha chen na ken. CK to Puma PM. A color chu no choice. Jockeys ka dei poi. Calvin Klein to Puma ka cheng ji in, a price vang kan sei thei, 999, a color hi black to blue hi ji. Kapu, Kapa Entertainment, na favorite Kuki actor and actress. Number two, koiya kona film industry na hung lut pan, ipi ti na hung kipat ham. Ka favorite Kuki actor and actress hi, 20 years back chun, Pu Limang Baite na, Pa Bangin Kho. Pa bang hin kho, mol khan te, a lai, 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 ole, ole, hiche film khu na. Hoi ana me mang ta ong. Hiche film khu kana ngaisang lheh jeng in na. Hia chu Sir Limmang Baite fans kana hin. Kum 20 langa masang chun Pa Mangboi na, our one of the great actor, all time favorite actor hi kia dinga. Sir Dehjamang Doungel ama ha thi tan. Ahivanga chu ka vet nom pen khu na. Min vang heno ninga lou tam kum 10 kilungset asei mai thei ken vang hin kho. Na, college life story lungset um ta he. Pa Dehjamang ka ngaisang e. Tu hin, hoi tam. Na min u kijih ji pon na username, username ti dam, username ti dam. Eimi thusim, sir na lim dan le na san. Kate sir na lim dan le na sam na hoi dan le na kisem dan hi. Ka vet le English rock le metal band ho na ngaisang. Na ngaisang na chun na kilom in English rock le metal la na ngai ji em? Na ngai ji le rock band a na ngaisang pen khat le a la na ngainom pen khat na sei o. So sorry bro. So ken ka ngai kha poi na Hatsi Khongsai actor ho la ka ngaisang pen u Tony Sangboi hung machal ding o. Ahin ti. Ken nang flying kiss kan bol e Hatsi Khongsai. Thank you for your love and support. Tu hin Hoineo Guite. U Sangboi ken ka doh nom chu na ji phung min ipi ham chule na favorite color ipi ham? Na. Favorite color hi hoi tam u Sangboi ken ka doh nom na phung min ipi ham? Kei Singson clan na, Singsit Singson clan. Singson, Singsit Singson la a phu chung ho ka he. U Sangboi ken ka doh nom chu na ji phung min ipi ham? Kates ka jinu nei doh chu na, so sorry. So za min nung sei le ka het doh lou. Thank you baby. Ka jinu hi Mate Taithul ho he o, ka kipah. Mango Kipgen, U Sangboi ka hin ngaisang lheh e, album hi hen lang, film hi jong la thiam ka hin sa mama e. Sorry, favorite color ka sei lou. Hoi tam, hoi tam, hoi tam. Hoi ta ong bro Sangboi, hoi ta tam val lengin ka hai mel te. Aban ngol ke tang. Ha sei deu tang. Mango Kipgen, U Sangboi ka hin ngaisang lheh jeng e, album hi hen lang, film hi jong le thiam ka hin sa mama. Na toh na tham na jousen Pathen in lhonpi jing ta hen. Amen. Mango Kipgen, love you. Thank you. Sesei Kuki. I love you. Bro, masanga Anglo Kuki War documentary film chu na tho u chu iti hitam, Kirli sei tam, Malay ipi ti hitam, nin seipeh thei, nin seipeh di na het chan chan, full support. Anglo Kuki War hi ka tha na nom lheh jeng in, Anglo Kuki War jeh a tu chun a film industry a ka lut ahin, mi het lou pen, mi ngaisang lou pen ka hi vangin, Anglo chu a ki release lou vangin na. Hiche Anglo tho di jeh a chu ka sam ka na hoi sau kha, hei ka kong chan a. Thank you, ka kipah e. A film vang hi pending na lai e. Freaky Sang Music Entertainment. Jol ka het nom pen le Japin jong a het nom ding ka tahsan in. Doh nom ka nei e, na jinu mel iti dan a tu chun a na channel a kimu lou ahi dem? Any story reason behind? If so, please het nom um e. And congratulations on achieving 70K plus. Thank you Jol, ipi le. Ka jinu hi kei tabang a social media doh dom ahi pon na. Ka share long ahi pon. Ahoi val jeh a ka share long ahi pon. Ahoi mo val jeh a ka share long ahi pon. Ni khat la hung doh phat um ding. Ahivang a ken nangho ngol ka san khat chu. Ka YouTube hi na vet chai nai lou ahi na, nei support lheh vang. Ana vet chai lou chun ka jinu mun thum mun li ana mu diu. Ka kipah e. Aban chal kit u hitin. Hoi ta nge ipi ong ti ji ha la comment chu. Hoi ta nge. Chin Khongsai, 9399. Oh, 22 hours ago. Next thing hi ka mo vet nom ji, album hi hen, film hi jong la hin tho jam jing o. Ken ngaisang lheh e. Chin Khongsai ka kipah e. Lalneo Vaiphei. Bro Tony, ken ka doh nom chu na jinu toh na kingai lai a tu chan a na mil thei lou khat hin sei o. Two, chule na nu le na pa dam na lai em? Three, ucha mi jat ni ham hin sei o. Ka jinu toh ka kingai lai a ka mil thei lou pen chu kan sei dam. Chennai khopi, Madras khopi a na bazar a gari ja ja la a hi ti sei dam. Gari kana kitali sa got man ei dei lou jeh a na. Ei dei lou hi lou. Ka thusei ka man lou jeh a chu. Ei dalha ka kingai lai tah uva ha, anao te ani ta na. Kei hi ka lunghang behseh a, ka sei nop lou phat na chu. Lampi a ka ga din a, ka ga kitali sah got la gari hung phai pan a, ka ga jam doh kit. Mi jouse nui jeng un na. Amaho jong chu. Chu ka hai mil thei lou hi na, ka dei val jeh a chu, ei tat li jong la khoh ka sa lou. Ahivang gari hung phat na ka tija kit tho chu. Kipa me, oh, aban chu ka ga hai mil tan, ana man kha kit ta jeng. Ucha ijat. Ucha mi jat ni ham ti na, ucha hi pasal li numei ni, Pathen phatsah jong, Pathen phatsahna jal hin tin, ka upa len pen toh ka nao neo pen nu hana nunga gollhang lai na thi tauve. Ka nu ka pa dam nalai e, ka nu ahoi nalai e, ka pa jong ahat nalai e. Tun pasal mi ni, numei mi khat. Sorry, pasal mi thum, numei mi khat na. Boisi hi Saikul langa jinei ahin, ka naopa Mamang Delhi a um ahi, ka upa Kolkata a um ahi. Ban chu pe tai. Ban chu Kuki actor lah dia, Sasang Lhungdim Kuki. Kuki actor lah ding ka ngaisang pen Pastor Tony. Ken kan don um chu hile. Question one, Master Dreamjay or Pu Thinlam hoiche jo hi na ngaisang jo em? Love from Kukiland. Wow, nice question. Master Thinlam hi ken ka ngaisang dan na. Chanam khat ama kona jil doh ka nei. Chule Sir Dreamjay jong ka ngaisang chet hen doh kha hin. Amani a talent hon kibang pai ding um lou na. Mi ni khu khat kigom khom thei le pha de ya na. Kei puma ipi la amani khu pachat um ta na. Pa che he tauvin Master Thinlam skill khu guitar and the comedy lang bang he na. Master Dreamjay hi kina hile guitar pe thei lou ahi bang a comedy king na. Ani ni na kibang e ka ngaisang dan. Thomas Mantuang Kuki, sir pa favorite actor ka jana sang pen salam kan pe. Ka kipah e sopi Thomas Mantuang jo na YouTuber wa mang. Mantuang. Ni ngaisang dan ka ngaisang o. Mantuang, Mantuang. Chin Khongsai, na acting hi ka mo vet, ka sei ta na. Boigin Gangte, cha ijat na nei em, na chate chu pasal ahile ipi hile na dei em, and numei ahile ipi hile na dei em? Na thusei chu a simple in, ka chanu numei hin ka dei in, ka chapa lian pen nang pasal hi ka dei e. Kimneilam Chongloi, iti le na jinei da ham? Number one. Number two, single or taken? He ka te chu. Ji ka nei te, kum 10 lang a val te. Anthony Baite. U Sangboi na mel hi frontline a duty pu lou dingin na pha mai e, na sam jong sao nalai. Kipa me. Boilun, na question hi, hibanga gun kisa a, na sam mi dan na che ham? Oh, who is your favorite singer and Kuki artist? Love from London. Ka kipah e. Question ka sim khel lah lah in, ngaidam min nang. Boichong Lhouvum 172. Ipi sa na du pen em? Number two, na du pen pen me toh chun ipi malcha me kitoh na sa em? Sa hi theng pen a sei dingin na, sakhi sagop ka du in gamsa dingin na. Ating malcha me dinga hi jucha sa na, thinglhang jucha khu na, lou lai a kiman pa khu. Chu khu sa gop ma thing tei got na na, leng mu sel sol le ka du e. Muan Golnam, tuni Sangboi ka hin ngaisang in, chule ka favorite YouTuber khat jong na hin. Tuni a hin, tuni a hi, thil khat jong, thil khat nong suk tang tung tei tei de khat ka hin don, ka hin dong ut e. Thadou le Paite mix hin na. Number one, Thing, you have wife, I never see your wife, so I want to see it. Please, can you make one video with your wife? Number two, Messi or Ronaldo, I'm a Messi fan, you. Henge, thank you, yes. Thank you very much. Actually, ka jinu hi media do nom pon na, ni khat la video kong do khom an de, oh. Messi or Ronaldo? Ronaldo fans ka he. Gogo album ho vela nunga ho to na tho khom ji hi, na jinu in PSA ji am, nan support ji nam? Wow. Mi lungkham na pen he na. Actor khat kiti chu, na hin dan na jinu na het sa ngai. Na hin dan na jinu na het po ba ahile, nang dinga boina um lou. Wherever you go, wherever you stay. Um na jouse, na chi na jouse, na jinu to na kihet kop le, nunga khat ama masanga kiss po da jong la chun boina um lou hi. La ti jong la chun na boina um lou. Just camera hi po le. Not in reality. Kipah me, Dakhana Thang, number one, sopi, ipi lunggel na nei a, na sam na hin kimo che lha ahi tam? Number two, ka sei nom chu ka sei thiam jep hi in, nangin ana he thiam mai o. YouTube a upload ding, na boipi ding toh, na insung na boi di toh, na gel toh chet le, kei vang ka zo ngap, ka ngap cha hi e, nang vang pachat na mong mong. Kipah me na, time kiti pi thiam nga jin na. Time na kipe thiam ahile, ima jouse na bol man de na lungtup jouse na. Kipah e. Jong e Vadung. Hello, Tahchapa Tony Sangboi. So sorry, guys. Actually, I'm not Tahchapa. Oh. Igal kap kahi pon jong la pan thei thei pang kahin. Ipi la na question nong sim lang katin. Ipu ipa khang apat defensive ihi uvin gal. Sorry, gal thu sim da pot tau ta. Oh. Nei ngaidam mo. Next time. Chongsi Haokip, kum ijat nei a ji na nei ham, chule iti kum a, iti kum ham lungset tah in seipeh o. 2011 a ji ka nei hi, oh, kum 20 kahi a. Ngangam Touthang. Bro, ipi ati le gal lai tah a hin film le album na hiti tho tho jeng u hitam? Ole igal nei u hi, golnop na na nei u ham? So sorry, my brother. Hiche chungchang hi sei dingin melsen na. Gal lai hi jong kihen, actor khat hin jal a chu min hin kou le ka kiche ji hin, kei vang ka mo tho tho poi theng pen a na. A sim lou chun thum ham bou na lai in, ahivang a chu lampi tong kha thei lom lom ka tho pon na. Kakipah ipi jong nalunggel na nasei jeh in. Kei sanga niseh a film kap um uvin na. Amaho aching uvin, kei chu kangol le kati na man hipon. Kei hin kakimanchah chah na chu YouTube a kahin koi jiji a chu kei hin eithem mo kha u hi maithei. Kei sanga film niseh a bol um ahi o. Tua sei pou te. Neopu Kuki Official, U Tony ken kahin doh nom chu ahile. Cha, ucha mi jat nahiu ham? Big fans from Nagaland. Ucha kasei tan na, ka upa thi tan, kanao neopa nu thi tan, tun kanao mi ni toh, kachunga mi khat um e. Jangkholun Khongsai, Sangboi Pathen natohna lam jou jou, Pathen in bol jing tahen, hung machal jing, kakipah e, Hepu Jangkholun. Minhangmi, bro, tu pet a hi Lamka hoilai mun a na um ham? New Bazar sa a ka um mai, veng min seida tang kate, jou ning mai tek kha ban te. Ngaminlun Kuki. Ken kahin doh nom chu ahile, khatvei lai a Ruth ju dona ngoh thu u chu iti tam het nom um e, bro. Abang la hung ma, chule aban la hung machal jing u, thank you. Hiche ho chu ha thupi sa hi vo, album ahi, shooting ahi kati chu na. Gogo Channel. Nasei ho chu adih e, hung machal jing u kate. Ngambom. Nasam sao nadei jeh a nahoi sao ham, kilom nakisah jeh a nahoi sao ham, ipi doi le tup um ham ajeh hin sei o. Ai, sam sao la sao jeng kei chu achom teng hiti hi jeng na. Hi kum khat tabang kahin koi ding, after 1 years jou le. Hung sao kit ding ta chu. Tracy Haokip. U Sangboi ken kahin doh nom chu ahile, iti dan a naji nacha toh na um khom lou a ham? Chule hoilai kho ho nahi ham, hoilai kho a pat nahung sei le la, currently a hoilai a na um ham? Love, love, love for Tui, love for Neo. Wow, Tracy Haokip. Naji nacha toh, U Sangboi ken kahin doh nom chu ahile, iti dan a naji nacha toh na um khom lou ham na? Kei kaji kacha toh um khom khom jing e na. Mi vah mi kahi jeh a, kacha kaji te toh, kholai sunga phat kaman lou jeh a. Um khom lou na gel hin, currently a tua ka umna hi Chengkon pang na. Nei mu nom le nahung thei e, kei na kacha tiang a dimset kaji nong ama o. Toi khe hon nong aman ajai. S Gogo Gangte Official. Ken kadoh nom pen chu, Pathen a hinna pengthahna nanei ta em? Tuhin thi jeng tale chun van gam a pa anga chol lou ding kitahsan em? Henge Pathen koma kachol lou ding katahsan e. Lungoulen Haokip. U Sangboi lolhinna dinga hi ipi athupi pen nasa em? Chule gentheina hin tho dan chomcha. Gentheina hin tho dan chomcha nin seipeh o. Hiche sei lang at least 3-4 days lut ding hin ka life story kaneo a pat na. Genthei kahin tho dan hi nei mu deu hin tua ka umna in bhara hin na. 3000. Lhakhat na. Hiche hoiya kona hung kipan ham, iti kahol ham jong kakihet deh pon na. Hak wa. Sorry. Naha toh ngai. Naha toh ngai. Naha toh ngai ti teng le. Niseh a jugali kona natoh ahipon na. Lho ong namanchah them jong le sum namu thei. Naphat jot jeh a jong sum namu thei. Thenna hinkho, kitahna hinkho, jou le nal jao lou ding na. Tia chu. Kitoh tah insung mi toh napan khom popo le. Nalampi pi um dei a sopi. Pa Thangngam Ngamcha, Kukite hin ibol mo pen u ipi ham? Kukiten ibol mo pen u hi. Iti sei da ham na thudoh ahi. Kukiten ibol mo pen u ipi ham na? Imalam jouse a ihangsang uvin, ibol thei jiuvin, ithem uvin hijongle. Kitoh khom a lungkhat tah a. Kitosot ding pa hi na, ibol mo pen uvin kakigel e. Son Son. Brother kum ijat nahi tam chule iti kum a napen ham, cha ijat nanei tam chule. Amin, na, chule, amin na le na insung mite natoh na, natham nan Pathen, nen dai teng dih poi, love from Kukiland Star Hill. Kum ijat nei tam, I'm 32 plus na, cha ijat nei tam, cha thum kanei e. Boya Haokip, U Sangpu, kei question hi. Na hobbies ipi ham, tuchung gal hi akijou le dem? Ka hobbies hi, jachat um in na gasei dingin, lam jong kathanom, acting jong kathanom, aching le, roaming here and there, ting le ipi ham, traveling jong kathanom na, ima jouse kathanom e, upa kahi tah vangin na, sopi, tuchung gal hi ijo diu hi na, tahsanna inei lou ijo diu hi, oh. James Lalneo Mate, Lamjathang chung thu hi, asei thei Kuki te umlou ham, umlou hitam, chule numei nisa neho khu, hilchen o Lamjathang tobang a mi chavai ho. Numei nisa neho hi, eiho kikum ngailou, numei thu chu numei chavai khat, naga be kha ang le, nen gap lou a nalha thei u na, hia numei chung thu a eiho kikum lou eiho. Lamjathang chungchang hi, asei thei Kuki te umlou hitam ati chu. Sir Lamjathang hi eiho toh ti sei da ham, tekah hoi jong hilou. Eiho imat pha hoi jong hilou. Eiho boina kipa nikho ama hung kikum ding hitalou ahin na. Ama thu a sei pou ta o. The Singtangpa Official, nadam lai sunga nakipana le nalhasetna pen ipi ham? Film lang tilou sum muna dang nanei em, or najinun sum muna anei ham? Na inkon un hung dam un. Kipa nge, kipa um e, The Singtangpa. Damlai sunga kipana le lhasetna pen ipi ham nati chu. Sei ding atam in na, tujan ga sei da phot inge tin, ka kipana pen dam lai sunga, ji le cha toh kitoh tah, gol le pai toh kimuto jing thei a, i neh khom jing thei a, hi, hello, na dam dam hinam kiti lai sung sea na kipana ahi pen jeng in, lhasetna iti teng le, na lhasetna pen ipi ham nati ahin, lhasetna kiti hi umlou hi leiset a na, en kikilah thu ahi bou ve o. Mi seikhel khat jeh a na lhase thei, na ti sei dam na genthei val jeh a na lhaset thei. Mi thil khat na thangset jeh a na lhase thei na, lhasetna kiti hi leiset a um ngai lou, en kisem thu ahi bou ve o. Chavang Owner, army pan ding na gel kha lou ham bro, na min ngaito ni kiti hi iti hung potdoh ham? Wow. Army kiti hi ka gollhan lai a kana gel pha lou ahi na. Na min ngai kiti, Tony kiti hi iti hung pot ham? Tony hi iti hung kisa ham iti le, kei Indian Water Ski Team a kana jao ahin na, tui chunga kana kichep ahin. Ski performance a na, Chennai Kishkinta Amusement Park a, ka chate pen masang a hi, Thailand ho, America hon training eina pe uva na, hitia chu. Chukum a pat a 2009 ho a pat a hi, ka min ngai hi Tony, Tony tia kana kisa pan ahin na, ngai jong kana sa jeh a chu. Chua pat a chu kum 14 vel hi Tony tia ka min hung lengdoh pai pai ahi. Ipi le kipa min atam mama jeng in asim lhah ngam jong ahipon na. Question ho ve jeng leu chun het deu hen. Paomang, ibola hibanga acting thiam nei ham o, ka kipah e, he o, Paomang. Milunhang mi. Kei channel jong nahin shout out pe o, Sangboi, lungset tah in. Milunhang mi kiti 12155. Ama hi athah jong hi mai thei na. Senior pa vang hipoi, Alvina Nanao, U Sang na acting ka vet number va re kei vang. Kipa me na ve kit ta hung so jing de chu. Jamin Media, Jaimin Singson. Jaimin Media, Jaimin Singson. Kuki actor sunga dia gunchu pen nahi te sopi. Nang jal a ichan gei ham khat a kimachal, mite het chule nang jal a film lang jong machal jing e. Keep it up, sop, ka sopi pa. Thank you, my brother. Kipa kiang ka thei top so ana. Kukite sunga chani nei jo a actor hung hi pa jo ka hi mai thei na. Minlian Ngaite, kum ijat nahi tam, dongma na nei lou ham o, na video te ka vet le thanop val e, tampi pi hin bol to jel o, kipa um e se. Minlian Ngaite, kum ijat nahi tam, I'm 32, dongma na nei lou ham o, dongma ka nei poi, loi numei, girlfriend tamtah ka nei na, I have so many girlfriend, girlfriend means love lang pang hilou na. Ngaminlun Jou, ZRA le CNA koi na panpi em bro? Ani nia ka panpi na, ka mi ka sa thinglhang mi che hi ve. Anthony Baite, U Sangboi na mel hi frontline a duty polou dingin, choi sim taven na. Dobri Lyrics 8616, na jinu lim jong mu nom um e, ken kahin doh nom chu, akhatna, na jinu toh na kimu til hon a, nung kingai dan hon na kichen lhon chomkhat thusim hin sei o. Chi movie a kahin bol lou ngal le kasei ngap cha poi na. Lunkhopao Haokip, brother, dongma ijat mong mong na nei kha am? Dongma kingaipi ka nei kha poi tah tah na. Ka dei lam lam in nei dei lou kha khas ngen ngen. Lamsi Haokip, na jinu chu ka lungset, na kilungsetpi ichan na, na kichenpi ham Tony Sangboi, please donbut tei tei o. Ka jinu hi ka first love hi jeng kia ding ana. Ka first love ken first love ko na nei kha poi na. Iti kum a na ji nei ham and cha ijat na nei tam? Cha thum ka nei in, 2011 kum a ji ka nei hi. Ama hi Choi Haokip hi, o, tua hin dong pen chu. Naupat, min um lou, Lalcha Kuki, Lalcha Kuki. YouTuber lah ka ngaisang pen khat nahi toh lhon in, na jinu min le na chen a comment chu le, cha numei pasal ijat na nei tam, film industry a na lut hi, na jinu in full support na bol ham, khatvei beh na jinu toh YouTube a short film khat bol ham o. Mihem kibang pon na, iji icha jong chu thanop lou a la kikou tei tei thei lou ahin, chi jeh a ni na hethem uvin nang na, kidam le ni khat le film khat kahin bol khom diu ho. Boisi Haokip, sopi Tony na mel agun that in, na o jong angai e, na jinu jong mi lungneng tah hi dingin ka ngai che, ka ging che, hung machal dingin Kuki chapa. Ka kipah e sopi Boisi Haokip. Ka jinu na sei banga mi lungneng tah hi o. Liandothang, popular na kisah ji em? Kadaidagi, na mi lhite thusei le, kadaidagi e san pau hin. Hoilai ka popular dam kei na. Khosung jeng a min eihet nailou haba o, kipah. Abanin, LS Lundi Khongsai pa. Donom tampi um jong le abon a kidong thei lou ding jeh in, khat bou hin dong nge. Tu chung e san hon gal a, eihin bol khum uva iti. Jiribam lang hon, Jiribam thu sei pung o. Upa Mangkam. Ale U Sangboi, leiset mihem pendol hin, mihem atamjo hin, kipa ding, nopsah ding, akidei cheh in, hinkho kipana hi. Sao tave hinkho kipana hi, hinkho kipana hi chan ding akinom cheh in, hijongle mihem atamjo in, achang jou pon. Ale nang hi, La nopna le hahsatna nan het thei a pat tua na hinkho chan a hi na kipana tamjo. Na kipana tamjo em, na lhaset, na muiset ni, na ka vangse, na kisahna hinkho tamjo em? Honestly, tahtah kasei hi. Kei ka mo ka poi na, ka lungchang nat jong le kipan de hol loi jong mihem kahin. Mi tong ka kinah thei lou na, ka loi tu chan a hi. Koima cha ka ngei phe khian kha, ka ngei pha, ka ngei phe biang kha um nai lou he, ka neo a pat. Kei nong mi ka mo vo kha poi o, ka chate tai lou. Chongboi Baite, na jinu khatvei beh hin tahdoh o. Ole, ole, kan tahdoh val ta chu. Ka jinu mu nom jousen sanga khat hung pe ta vang. Hoinau Guite. Ka sei tan, chong, Mimin Kipgen, Lhunminsang Haokip, Bro Mark Haokip, thuboi laiya CCpur College a i lenlut chu na het nalai em? Na kilhonpi pa chu kahi. Na mel ka mu le ka geldoh doh jeng. Kipa um e na. Hiche nikho a chu ka ha pan dan dan chu ka film The Murder Day kho releasing nikho ahin na, Mark Haokip ngailutna jal a ka film releasing program nong chalai deh jeng, chief guest hon nong cheng khat nong ipe talou, VIP hung talou na. Kipa ipi jong nen geldoh jeng, koi ni jong ka he tapon na, Lhunminsang Haokip. Ken mu nom mama in ka number na kilah in nang kai nen contact o. Hei ha, aban in chalutin Benjamin Kipgen, masapen in ka jana salam kahin pe e. Thank you. Sopi mi jat nahiu ham? Sopi mi jat nahiu ham? One, two, three, four, five. Adam lai mi nga kahi ve, ka nu ka pa ma mi sagi. Boithang Changsan, nal na kisa em? Yes, I'm handsome. Lydia Kipgen, kahin ngaisang mama jeng e bro. Nahin upload jouse ve dinga good sa um kahi jing e. Kahin doh nom chu one, ipi dinga tuni na kisa ham, why and reason? Na jinu ga kouvin lang viewer hon. Na mu nom e ti o. Ama bu ne lai ta he tua ha. Tuni ka kisahna hi na, action star hi ding kana gel in na. Kuki film a kahung lut masang a chun 2007-8 lah chun Ong Bak lak lai ta hin na. Chennai a kana um in, hia chu kana tohna uva hi Thailand hon eina sah u jong hi deh pon na. Tuni a film kana ngaisang jeh a chu ka jinu chu na hethem in o. S Sawawa Haokip. Lamminsang, favorite YouTuber, chule leiset chunga koi na ngaisang pen nam, kan ngaisang e, love from Kukiland. Ka kipah e jol, ka jolpa Lamminsang. Favorite YouTuber hi, eimi sunga hi, sorry, eimi sunga hi, koima ka ngaisang poi tina lunghang den. Ka ngaisang soh kei a. Chule leiset chunga koi na ngaisang pen nam, kan ngaisang e, love from Kukiland. Leiset chunga Abdul Kalam ka ngaisang na, ama scientist, ama a kona jildoh tampi nei thei hi o. Agou, Lelen Haokip. E na thah phat le na e chu ipi color sohdoh ji em tuni? Na neh dungjuiya na e color hung pot de. Meihol na ne la vom in tin. Sathin salung na ne la na e vom in tin. Dal na ne la na e eng deh doh in tin. Ankam na ne la na e pol deh doh in tin. GK Khongsai, na jinu toh na kihet masanga chu, na kamcheng masapen chu iti na hou em, chule nan jol pat a chu anop din nahet masat em, ahung nop a chu ichan geiya na kipah em, tekah na khat hin pe o. Ka jinu ka ga jol a chu em, smiling face thet thet jeng ama hana lunghang kha lou, aponat dong la lunghang ngai lou na. Ahung nop ding ka het jeh a ka jol cha theng pen a. Ahung nop dinga chu, ka nom tai ti, tu chu nang ka nom tai ti nai lou, kum 10 le kum 3 ka kicheng hon tan na. Ka nom tai mo ti lou ama hin, ei lungset tho jeng na. Ka nom te ha o, ken nang kan ngai pen e ti hoi lou chu ama hin na. Alungsunga kikoi hi o. Kipa me ban chal kit nei tin. Gogo Diary, chule, na chanu hin jol leng ipi lunggel na nei dem, na chanu jou jam chu, mabana actress hung ding kinep pi ahi. Henge ken ga kinep pi hin, Pathen damna pe a, eiho Kuki society kitona le lungmonna, chamna, gal hin jou le, ka chanu jou jam vang hin na. One of the best actress in Kuki film industry dinga ka gon got ahin na. Tulai tah ka kitrain hon lai tah e, ka kipah. Na jol a le ama thu thu tai na. Nang chanu ka jol kit thei. Ka chapa na jol kit thei. Oh. Ngammin Kuki, Anglo Kuki World Film tho, film khu, na tho got lou tam? Oh, kei sei dei poi, oh, Ngammin Kuki. Chule album hi hen, short film hi hen, ipi pi hi jong le. Na tho na a, khonal na kisa pen em? Ipi na tho na nal na kisa pen em ti dan hi na, Ngammin Kuki 7603. Nal kisa na ka kihe poi, ka acting jong ka thasit nalai tu chen na. Thethem Kipgen, nang hi na hoilou vang a, na tot them jeh a hi ka ngaisang nahi. As, nang jong na kam hen um hi le, thei nei lou de na. Avia Niangboi Vaiphei. Ken thil khat kan nan dong inge. Na acting hi na jil ham, na penpi mong ham, na bol jouse na them in thusei le sah bol ma na nei lou hi. Actually, South India ka um lai a hi na, kei tabang a movie ve um lou mai thei hin. Every week thum vei kana vet bang um ji hi na. Cinema film thah atam in na, Chennai a, amaho a kona thanopna lunglutna kahin nei doh jeng hi na. Hiche masanga chu kana jo lou, kaneo a pat a lunglut kahi vang a. Adia, Chennai khopi a kahung um a pat a, cinema kahung addict, chea pat a acting bol ding dan na, kei le kei kahung kichu e, kakipah e. Actor nahung hi a pat numei dang in, nahoi e, nanti kha em, cha ijat nanei tam? China German, namin kijih lou jin, reply tapong o. Kholou jam. Najinu jong hin vetsah ji vo. Namin tah ipi ham, kamin tah chu Thangneisang Singson Kuki. Kakipah e. Kilthang Official. O Lungdei, O Lungdei te album a nalamna ho kavet chim thei lou. Khatvei hin bol kit o, please. Big fan from South East Kukiland, Chandel District, Kana area, Tuilelun Vangkho. Kipah e, Kilthang Official chu khu, kei khu, O Lungdei a khu, actor Thangkhanlal supporting a kana pan ahin, naloi le gol hin najal ahi. Kei supporting a hung pan nom lou vang uva mo ko. Kei chu min ei kou kou na kiphalam le la na, pang jing kahe o. Lungoulen Haokip, U Sangboi, lolhinna dinga hi ipi thupi nasah pen ham chu la genthei in, ai, chika. Roland Satminlen, bro, tuni hi thei ding la khatvei Tamil pao in introduction hung kibol o. Na pao tho ngainom um ji le. Tamil pao a kei sanga hi tamtah nam diu tan na, ajeh chu Chennai khopi a kam si kom mihem sang sang kium ahi tan. Ipi le nasei banga chu introduce hung kibol ing o, Tamil pao a. Roland Satminlen na ngai o. Ellarukkum vanakkam. Na per Tony, na appa per John, na age 32, na wife irukku, paiya irukku, ponnu irukku, na veetile na inda Lamka town le rent house la irukku, suttama kaasu illa, sappadu illa, na enna pannuvenga theriyadhu sir, na Kuki pasanga, romba nandri. Chan chita ho. Sei chu kan le doh kit ding ahin, kei kei le Tony Sangboi kahin, kapa min John ahin, kei family nei kahin, laiya in rent house a um mai mai kahin, kei kahi le Kuki chapa kahi kati hi. Romba nandri, kakipah e. Zogam Kuki gospel film khat, kasei tan na chu. Yes, rokin pat, henge sopite ho ipi le Guite Koupel. Ken kan doh nom chu Gote Koupel, iti kum a pat album film extra nan tho pan ham, nungah dang dang toh, nungah dang dang toh na album tho ji na jinu in ipi gel ji em? 2016 a hi ka first motion album na, Jang David, David Khongsai na, ka pupa lasa, Lucky Thang Khongsai director na kan bol ahin, abana 2020 a Sir Frank Kison tak movie a main villain a kahung pan, chukum mama a chu project dang dang a kahung jao na, Minlun Hangmi short film, chule Pu Kelvin Khongsai le short film ho kahung pan a, tua kahung galkai ham ham hi. Kipah e, nungah dang dang toh album na tho teng na jinu ipi gel ji em ti chu na. Ka jinu ipi gel doh. Ka mi dan het chu la ei support jia ka pan chu la na. Kipah e. Naosen Boy, Naosen Boy Sang, bro, lungset tah in la khat nei pen pen khat nen sa pe te tai o, lungset tah in, big fans always, okay bro. Naosen Boy Sang, kei ka pen a pat la sa mi kahi pon, hijong la khat kan sa di ha o. Ka la dei pen khat kana kitho doh jou pon na, kana genthei val jeh in, la ina choh pe ding um pon, Thangkholim Baite la sa na. Kan sa di cho. Hoilai hon a him ka he poi. Hoilai hon a him ka don poi. Ka hi mel te la jong chu na ka ngainom lheh vangin na album na kitho doh tan na. Chi script kana kijih chai, a la kana kichoh jou lou jeh a chu na hoilai hon a him ka he poi na. Chi kei ka chang jou ta poi a. So sorry. Boilun. Pauboi Haokip, bro Sangboi, na hinkho a ipi na bol a na kipa pen nam? Ka hinkho a hi, thilpha ka bol a, min ei pachat na, ka ji ka cha toh kitoh tah a ka nui khom teng ka kipa ji pen. Boi Chonglhouvum, ipi sa na du pen na, na du pen pen me, ka sei tai na. Oh, sao ta pe question chu. Ei ha, chan chun nga tao to, Emily Bart kitin, YouTube a kon sum ijat na mu kha tam, chule na first time na jao masat pen na ipi movie ham? Ka jao masat pen na movie hi The Murder Day na. Sorry, sorry, sorry. Boina Meipi, main villain, ka kipah e. YouTube a sum mu hi kisei thei pon na, honestly. Tah tah ka sei hi. 8000 le ti ho chu hi ji hin, ahivang a chu in bara 3000, anchang bag ni chate tuition fee na. Ei deficit kilhai ji. Em son tak. Jinei jouva nungah hoi tah tah na mu ji teng ipi na gel ji em? As, koi ha. Bong jeng jong kon ham dong a dui tu chu na, ai la. Numei kiti chu na, loi le gol a kivoppi ding a bou ka dei na. Jinei chu jinei a um ding. Time time care jeng hin got lou ding. Mi bang bang chun, ji nom lou po la, jat jat na sei ji mai te. Kei mi chonse ka ni bou chun, ngang ka na hel kha Facebook Messenger ho. I chi doh teng le, mi jouse chu phai jeng ahi chu, sopi te ho chu kidoh lou de chu. Kim Khoneo, Kuki actor actress a koi na ngaisang pen ham Haosangboi, ka sei tai. James Simte, bro, ken kan doh nom chu, ipi dinga na video a na jinu jao kha lou ham. Mi upa na him, neo jo na him, thingnoi mi hilou chun na kilop di dan. Wow. Ibola na video na bol pen a na thusei bou ngan sei lou a. Athah a record na bol be kit ji ham. Ja nom ji, na ja nom na val thip ten na vet dan nang na bro. Ipi dinga na video na jinu na jao sa lou ham. Ka jinu jao di chu nang order na thu na nei pon na, na mo sa het nang. Lou la hung in nang hung sei nang hung jao sa tong. Mi upa na him, neo jo na him, neo jo ka hi, ka kipah e. Vaisohlhu. Tribal actor la a personal ta a gun pen acting na sa pen a ka koi na hi tai sir. Tony sir, na chanu dinga khu a jipa itobang pasal na deisah em? Honest answer, please. Kuki nam mite hi soh kai uvin, ahivangin mithiam lunggel akibang pon, sorry, mithiam mati kha, mihiam mati na hin na, mihiam lunggel kibang pon, direct in nan dong jeng, na jinu khun Kuki a support em, ole Zomi a support ham sir? Honest answer, please. Number one, Tony sir, na chanu dinga ho a jipa. Ai lo lo sei po te chapang na lai na ji le cha thu sei po ta, honestly. Nang thu sei le. Kuki nam mite hi soh kai uvin, ahivangin mihiam lunggel kibang pon, direct in na kidong jeng le. Na jinu khun Kuki support em na. Ka jinu Kuki ho, Kuki. Ma Zomi a boi pha poi o. Ma pha le se la history he khat ahi na. Kipa me. Honest answer Kuki support na o. Siman Ning. Siman Ning. Amasapen in 70K na lolhin na chunga congrats. Kei ma kipah e. Na hin, ka hin doh nom chu ahile, na jinu toh iti kum a na kichen hon ham, 2011. Na YouTube a na earning tam pen ijat ham, chule na jinu nan support nam. Ka jinu na i support ne, YouTube earning hi, ai, sei da ing re jachat um e. Jonah Victory, brother Tony, film industry a na lut na dia interview na bol em, na bol le ha em, khat vei na, na crack ham or ijat vei na a, chule film na tho hi ha na sa em, nop na sa em. Film tho ha ka sa poi, very easy e kia ding ana, any role. Ka kilop lou vang a, ka bol lou ngap chat e. Interview vang ka na bol kha poi. Chongboi Baite, na jinu khat vei beh hin ta do, henge, henge. Thangminlen Manlun, Kuki volunteer or Kuki actress. Kuki actress, ti ho ken ngaisang ka nei poi, ka thopi jouse chu ka ngaisang ngai jang na. Volunteer hoi da kipa cha da dam, ka kipah e. Ka kipah e, ai, sopite ho ipi jong la sot thim tan na. Ichan. So sorry, ka khel ta e, mang pe tai. Film, oh, light hung the e, chan chu ta, oh, nei ngai ta mo bo, kichai man lou na thi tai. Ga moi si.